Ruman, amigu i kontaktonan di e kanal Palabras Actualizadas, un siman nobo sumamente bendishoná pa kada un di boso, boso hogar i boso famianan. Nos ta sirbi e Dios Todopoderoso i nos no tin nada di teme, a ménos ku nos lubidá kon e a guia nos den pasado. Nos título pa e devoshonal aki ta Konstansia. I nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente, Puntra pa Señor, akudí na Su poder, buska Su kara tur ora bai. Promé Krónikanan dieseis, versíkulo diesun. Awe, den e aña 2026 ku nos ta marchando aki, nos mester tin mas komprondementu di e Palabra di Dios. Ora e versíkulo aki a keda skibí, hopi hende por a puntra, Kon nos mester akudí na su poder? Tèstamènt Nobo ta duna nos e klaridat ei. E Palabra ta kontestá nos asin'aki, Pasobra e mensahe tokante Kristu su morto na krus ta kos di loko pa esnan ku ta bai pèrdí, ma pa nos ku ta keda salbá e ta poder di Dios. Ma pa esnan ku Dios a yama, sea hudiu òf no hudiu, e Mesías ei ta poder i sabiduria di Dios. Promé Korintionan unu, versíkulo diesocho i bintikuater. Asina, akudí na Señor su poder ta keda mas kla. Ta akudí na Kristu Hesus, pasobra ta solamente den dje tin salbashon. Esei ta nifiká ku den Kristu nos ta haña poder spiritual, poder pa keda firme, poder pa perseverá, poder pa no bandoná e kaminda, maske ora ku bida bira duru. Mi ruman, mi mes por duna testimonio di e poder di Dios obrando den mi bida. I te awor e ta sigui obra. I awe bo tambe por tin akseso na e poder ei. No pasobra bo ta fuerte, ma pasobra e evangelio ta fuerte i vigente. Pero aki tin dos, e di dos parti ku hopi hende no ta mira òf para ketu na dje. Poder so no ta sufisiente si e no ta bai huntu ku outoridat. Poder ta kapasidat pa hasi. Outoridat ta derecho i mandato pa goberná. Jesus mes, despues ku el a resusitá, a deklará, A entregá mi tur outoridat riba mundu i den shelu. Mateo bintiocho, versíkulo diesocho. Esaki ta nifiká ku Kristu no solamente tin poder pa salba nos, ma e tin outoridat pa dirigí nos, pa manda nos, pa korigí nos, pa pone órden den nos bida interior. Mi ruman, e outoridat di Kristu ta alkansá hopi mas leu ku un sintimentu di religion. E outoridat di dje ta toka nos pensamentunan, nos desishonnan, nos bokanan, nos lenga, nos lenganan, nos akshonnan, nos ábitonan i asta e lucha ku nos tin kontra di piká. P'esei, akudí na e poder di Dios, esta, laga e mensahe di Kristu obra den nos. No ta solamente pa nos sinti nos mes animá. E ta. pa nos biba bou di un otro gobièrnu, e gobièrnu di Kristu Hesus. Pasobra, si nos ke poder, pero nos no someté na outoridat di Kristu, nos bida spiritual por bira un kaos. Un dia nos ta na kandela, otro dia friu manera eis. Un dia nos ta firme, otro dia nos ta kai. Hopi palabra, pero poko entrega. Pero ora nos hasi nan dos, e dos kosnan ei, esta, akudí na Su poder, Kristu i Su evangelio, i someté na Su outoridat, Kristu komo Señor, e ora ei nos ta mira konstansia nase. Nos lo por ta konstante. I esaki ta e yamada pa e siman aki. Buska Señor su kara tur ora bai, no solamente ora nos tin problema, ma tur dia, bintikuater shete. No solamente pa risibí poder, ma pa biba bou di su outoridat. Nos orashon pa ta, Señor, yuda nos pa no lubidá kon bo a guia nos den pasado. Laga nos akudí na bo poder den Kristu i laga nos someté na bo outoridat ku humildat i fe. Renobá nos mente, fortalesé nos kurason i hasi nos firme te na fin. Ta den nomber di Kristu Hesus nos ta pidi i gradisí. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.